Merhabalar, Çeko'ya hoş geldiniz. Bu hafta metal halkalar ve incilerle bir çanta hazırlayacağız. Kullandığım metal halkaların çapı 3 santim. Yani isterdim ki bunların daha büyükleri olsun ama bulamadım. Siz bulursanız onlardan kullanın. Hatta yaparsanız bana fotoğraf da atın. 3 santimlik halkalar kullandım ben. Daha büyüğünü bulamadığım için. 10 milim incilerim var. 2 tane böyle metal, artık ne renk yaparsanız o renk sap gerekiyor. Böyle ben kedili kullanacağım. Ve 1 milim de misinem var. Kalın bir misine bu. Bu şekilde halkaları incilerle top yapıp birleştireceğiz. Ve şöyle bir görüntü olacak. Şöyle göstereyim. Tam bitmedi ama şöyle biraz yukarı kaldırayım. Daha rahat görün. Yeşil. Şöyle. Evet. Bakın. 5 taneye 7 tane kullandım. 35 tane burada var. Ve şu kısmı birleştirmek için de 3'er tane kullanacağım. Şöyle göstereyim. Yani toplam 35 artı 6 41 tane bunlardan kullanacağım. Halkalardan. Çantam bu kadar olacak. Çok büyük bir çanta değil. İçine ancak bir cep telefonu, bir kartlık sığar ama bu hakikaten çok da değişik oldu. Ben halkalar büyük olsa daha mı güzel olur diyordum ama bu da kısa küçük halkalarla da çok değişik bir ambiyans yakalandı yani. Sap da buraya şöyle göstereyim. Eklenecek. Yine bu toplarla birleştireceğim bu 3 tanesini. Şu yan kısımları daha uzun yapacağım. Hep toplarla birleştiriyoruz. İlk önce bu parçayı hazırlamak gerekiyor. 5'e 7 şeklinde. Bunlar hafif de böyle esneyebiliyorlar. Peki nasıl yapıyoruz? Hakikaten çok değişik bir çanta oldu. Şu hale nasıl getiriyoruz? Misinamızdan böyle 35-40 santimlik bir parça alıyoruz, kesiyoruz. İncilerimizi yanımıza alalım. İndirelim birazcık aşağıya. Kamerayı. Evet. İlk etapta 4 tane inciyi misinamıza alıyoruz. Birini düşürdüm bile. 3 ve dördüncüyü elimizde böyle tutuyoruz ve diğer misina ucumuzu incinin içinden tekrar geçiriyoruz. Bakın şu şekilde oluyor. Ve iki ucu birleştiriyoruz ortada. Şöyle bir kare diyeceğim. Kare yapıyoruz. Ama bu yaparken çok açılıyor. Özellikle de halkaları birleştirirken sıkıntı yaratıyor. Onun için burada küçük bir trik yapacağız. Bir inci birine, diğerine de 2 inci diziyoruz. Bir inciyi bırakıyoruz, gidiyor. Nasıl gözüküyor göstereyim. Şöyleyiz. Ama bu açılıyor dediğim gibi. Montaj yaparken çok da sıkıntı olacak.
İkinci inciyi şu şekilde yapıyoruz. Alıyoruz. Aynı misina ucunu incinin içinden gerisin geriye geçiriyoruz. Şöyle bir kulakçık yaptık. Şimdi bu kulakçıktan görülebiliyor mu? İçinden diğer misinayı ucunu geçiriyoruz. Bakın şöyle bir görüntü oluyor. Şimdi bunu sıkıyoruz. İyice sıkalım. Ve bu dışarıda kalan kısmı içeri almak için şu misina parçasını biraz çekeceğim. İçeri aldım ve artık gözükmüyor. Bakın artık oynamıyor da. Bu inci çantaları da yaparken hep bu teknikle yapıyorum ben. Hatta yeni bir tane çekiyorum size. Diğerinden de şimdi karıştırmasın. Birinciyi gönderiyorum. İkinci inciyi geçiriyorum ve arkadan tekrar geçiriyorum ve bir kulakçık yaptım. Şu şekildeyim. Bu kulakçığın içinden diğer evet, bakın bu haldeyiz. Şu şekilde bu bunun içinden geçiyor. Bunu aldık, iyice sıktık. Sonra incinin içinde kalsın diye ortaladık. Bakın hiç oynamıyor. Bu bize çalışma kolaylığı sağlayacak. Şimdi artık son kez birer ince geçireceğim. Ve birleştireceğim artık. Bu daha önce birleştirdiğim biraz incilerin sedefleri döküyor. Şöyle geçiriyorum içinden. Şu baştaki ince bize lazım. Onu görelim. Diğer ikinci halkayı da bunun içine aldım. Şimdi misinamın bir ucunu bu en baştaki incinin içinden geçiriyorum. Diğer ucunu da ters olarak incinin içinden geçiriyorum. Artık bu iki misinayı sıkıyorum ama bıraktığımda gevşiyor, görüyorsunuz. Bunu sıkıyorum. Bu son yapılan dörtlü, yani bu en baştaki inci, bunun içinden tekrar 4 incinin de içinden tekrar misinamı geçireceğim. İkincisinden de geçirdim. Evet. 4 incinin içinden tekrar geçirdim. Burada güzelce bağlıyorum. İyice sıkıyorum. Ve ikinci kez bağlıyorum. Bakın artık oldu. Top haline geldi. Şöyle de gözüküyor. Ama bu misina açılır. Onun için ne yapıyoruz? Başka bir yerden tekrar bağlayacağız bunu. Biraz misineyi gezdirip sonra tekrar bir araya getirip onları bir güzel bağlayacağız. Oynamasınlar diye.
Evet, ikimisine yine yan yana getirdik. Burada tekrar bir sıkıca bağlıyoruz. Ve misinalarımızı buradan alıyoruz. Bakın böyle oldu. Bu şekilde bunların hepsini birleştiriyoruz. Ve dediğim gibi şu araya biraz yukarı alayım. Evet. Şu parçayı yine toplarla birleştireceğim. Ve çanta bu şekilde tamamlanmış olacak. İçine bir cep telefonu, bir de kartlık sığacak kadar. Ama bir gece çantası ve oldukça da ağır oldu. Ama çok değişik bir şey oldu diye düşünüyorum. Sonra da bunları toplarla bağlayacağız, sapını da. Ben bunu tamamlayayım. Ondan sonra tekrar görüşelim. Evet, çantamız bakın bu şekilde. Ben bir tarafını monte ettim sap kısmının. Böyle yanları da bu şekilde kapattım. Bunu da beraber yapalım diye bıraktım. Yine bu toplardan hazırladım. Şeyden farkı yok. Bu halkaları monte ediş şeklimizden farkı yok. Aynı bu delikten aradan geçiriyoruz incilerimizi ve diğer taraftan şu baştaki inci lazım bize. Biraz yakınlaştırayım kamerayı olmazsa. Evet. Ne yapıyorduk? Bu baştaki inciye elimizdeki misinaları çapraz geçiriyorduk. Tarafını sıkılı tutuyoruz böyle elimizle. Diğer taraftan son yaptığımız şu 4 incinin içinden misinamızı tekrar geçirip sağlamlaştırıyoruz. Aynı diğer halkalara birleştirdiğimiz gibi. Allah. Uğraştırdı beni yaramaz. Son incinin de içinden geçiriyoruz. 2 tane misina ucumuz yan yana geldi. Şimdi burada güzelce 2 kere düğümlüyoruz. İyice sıkarak. Sonra şunu bir hafifçe çeviriyoruz. Bir sonraki dörtlü incinin içinden tekrar geçirip açılmaması için
uçları artık alıyorum. Bakın oldu. Şimdi şuralardaki mesafe, şu aradaki mesafe biraz uzun olduğu için bakın bu tarafta daha uzun bir bant şeklinde kullandım. Şimdi onu da göstereceğim aynısını nasıl yapıyoruz. Gene aynı top top şeklinde yapacağız. Ama biraz daha uzunlu yapacağız. Misinamızı aldık. Diğerinde yaptığımız gibi ilk önce 4 tane incimizi alacağız. Üç ve 4. Dördüncü, şöyle öbür elimi alayım daha rahat edeceğim. Dördüncü incimizin içinden çapraz geçiriyoruz. Ve iki ipi bir arada tutuyoruz ki eşit olarak. Bakın şöyle oldu. Şimdi bir tarafa bir inci, diğer tarafa bir inci, ikinci inciyi de daha önce yaptık. Ters geçiriyoruz. Bütün inci yapılan bu taşlarla yapılan çantalarda bu teknik kullanılıyor. Bilginiz olsun. Gerçi çekiyorum yeni bir tane daha inceli bir çanta. Ne yapıyoruz? Bakın burada dışarıda şu anda birleştiği yer. O birleşmeyi iyice sıkıyoruz ve bu taraftakini çekerek incinin ortasına alıyoruz. Artık kımıldamıyor. Daha rahat çalışabiliyorsunuz. Onun için bu tekniği kullanıyoruz. Bunun gibi 5 sıra yapacağım. İkinci inciyi yine tersten geçiriyorum. Ortasından diğer misina ucumu geçiriyorum. Ve düğüm kısmını ortasına alıyorum incinin. İki sıra daha böyle yapacağım. Sonra beraber bağlantısını yapacağız. Çantamızı tamamlamış olacağız. Yapımı gayet kolay ama zannetmeyin ki az buz ince gidiyor. Yaklaşık 300 gram kadar bir ince kullandım ben. Ve oldukça da küçük bir çanta, ancak hani bir telefon falan sığacak boyutta bir gece çantası. Bu tarafa ince koymayı unuttum. İşte hazırladım. 1, 2, 3, 4, 5 sıra oldu. Şimdi birer tane inci koyup çantanın sapını birleştireceğim. Her iki tarafa birer inci koyuyorum. Yani normal o yaptığımızdan 2 sıra daha uzun. Siz kendi kullanacağınız çanta sapına göre daha farklı bir şeyde daha fazla uzun da kullanabilirsiniz. Benim kullandığım çanta sapı bu olduğu için. Şimdi ne yapıyoruz? Buradan incilerimizi geçiriyoruz. Ve şunu kaydıralım biraz. Buradaki sapa bağlayacağız. Yine aynı şekilde sadece o toplarımızı biraz uzun hale yaptık.
baştaki inciye çapraz geçiriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bu son yaptığımız dörtlünün içinden tekrar geçip bağlayacağız. Evet, sonuncu topumuzu da bağladık ve artık çantamızı bitirdik. Şöyle biraz yukarı kaldırayım. İşte çantamız bu şekilde hazır oldu. Bakın içine, gerçi genişliyor fark ettiğiniz üzere, bu şeyler oynayabildiği için şöyle genişleyebiliyor da, hareketli, o yüzden küçük bir gece çantası oldu. Şöyle kedi sapları olan, dilerseniz buraya bu şekilde uzun sap da ekleyebilirsiniz. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Gayet hoş oluyor. Videomuzun sonuna geldik. Beğenmeyi, dostlarınızla paylaşmayı ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. İyi günler dilerim.